Bon, wagi d asefru n Dda Mumuḥ, Mumuḥ d Remḍan At Sɛid, Sidi Gemmuni. Iqqar-as: Bab n twellit d amdelli, akken ibɣu yili, taciṭa yurwen d ad teknu. Win usben argaz n lɛali, d lḥerma ad tili, si ddemma-s ad irnu. Ma d win usben imnejli, tasawent d ad tt-yali, ma telli tuḥbut ɣas. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Teslam-d i Farid, Anɛam. Teslam-d i Farid At Selwaw, si taddart n Tgemmunin, la daïra n At Wasif, la daïra n Wasif. Oui. Asefru-agi tenniḍ wi t-ilan? Wagi n Dda Mumuḥ n At Sɛid. Dda Mumuḥ n At Sɛid. Tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ kra ɣef Dda Mumuḥ n At Sɛid, fell-as yeɛfu yerḥem? Dda Mumuḥ n At Sɛid ixeddem isefra, ixeddem isefra zik. C'est un type posé, c'est un sage n taddart. Issen l'histoire de la région yakk. L'histoire de la région, win ibɣan ad iseqsi f lḥaǧa, di la commune Wasif, la daïra Wasif, mačči kan di Laɛruc-agi irkelli, nettruḥu ɣur-s. D'ailleurs, yeǧǧa-yi-d une cassette enregistrée en 84. En 84 enregistrée, aṭas n leḥwayeǧ i yi-d-imla. Deg-s asefru-agi i d-nniɣ akka. Ma tebɣam ad wen-d-rnuɣ yiwen usefru nniḍen. Mada bik ad d-ternuḍ yiwen. Iqqar-as, ad lukan ad t-id-mmektiɣ. Yenna-as: Ɛyiɣ di lxedma n leḥlal, ẓẓiɣ di leǧnan ḥerṣeɣ. Ččant wucmiten n leɛmal i wulfen lehbal, ma d yiwen n yiddu ad t-qasseɣ. Ma ǧǧiɣ ur yeǧǧi lxaṭer-iw, ma nɣiɣ a medden cemteɣ. Yak mennaɣ a wi ruḥen, di ṛṛuplan yufgen, s amkan ur zdiɣen rseɣ. Ya, as-yaɛfu Rebbi, yaɛfu-yak. Yaɛfu-yas i netta. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Leɛfu tettuɣal-as toujours i netta. Ah oui.